Herkese merhaba. Michelin vakum cleaner oto süpürgesi ile alakalı bir yıldan uzun süre önce bir shorts videosu çekmiştim. Orada birçok soru gelmişti kullanım ve kalitesiyle alakalı. Şimdi uzun dönem kullanım deneyim videosu çekiyorum ve aynı zamanda da yine detaylı şekilde özelliklerinden bahsetmiş olacağız. 4 farklı başlığı var. Bir uzatma borusu, 2 tane fırçalı başlık ve ince detay temizlik için ince uçlu bir aparatı mevcut. Aparatlar geçen zamana rağmen çok fazla yıpranmadı. Takılıp çıkmasında da herhangi bir problem yok. Oldukça dayanıklı ve kullanışlı gözüküyor. Halen gayet iyi, keyifli kullanıyoruz.